Halo teman-teman, ATLM Indonesia. Nah, kali ini kita mereview sebuah produk sirup Bromifar Plus Bromhexin HCl Guaifenesin bebas alkohol neto 60 ml. Yang mana produk ini adalah produk yang digunakan untuk saluran napas, yaitu sekretolitik atau obat batuk pengencer dahak. Oke ya. Nah, kita lihat dulu di sini komposisinya ya teman-teman. Nah, komposisi setiap sendok takar 5 ml sirup ini mengandung Bromhexin HCl 4 mg, Guaifenesin 100 mg. Nah, secara farmakologi, Bromifar Plus ini adalah suatu kombinasi dari sekretolitik, yaitu bromhexin, dengan suatu ekspektoran Guaifenesin, ya kan. Bromhexin bekerja dengan mengencerkan sekret pada saluran napas, ya kan, dengan mengaktifkan silia epithelium, pembersihan mukosaleri, ya kan. Guaifenesin sini adalah suatu ekspektoran, ya kan, yang bekerja dengan meningkatkan aliran sekresi alami ya di sepanjang saluran pernapasan. Jadi indikasinya di sini bekerja sebagai sekretolitik, mukolitik ya, dan ekspektoran untuk meredakan batuk berdahak dan mempermudah pengeluaran dahak. Jadi sebagai simpulannya, ini adalah obat batuk berdahak. Nah, di sini ada peringatan dan perhatian ya. Jadi pertama, hindari penggunaan pada 3 bulan pertama masa kehamilan dan pada masa menyusui. Kemudian hati-hati penggunaan pada penderita tukak lambung ya. Jadi ini mungkin memperberat dari gejala MAH. Pasien yang diberikan obat ini harus diinformasikan akan terjadinya peningkatan sekresi. Kemudian yang kami dilaporkan, reaksi kulit berat seperti eritema multiforme, Stevens-Johnson syndrome. Jadi nanti bisa menyebabkan Stevens-Johnson ya. Toxic epidermal necrolysis dan akut generalis exanthematus pustulus, ya kan, berhubungan dengan pemberian Bromhexin HCl. Nah, lanjut lagi. Jika gejala atau tanda dari progresif skin rash, kadang-kadang berhubungan dengan kulit melepuh atau lesi mukosa ya, muncul, pemberian Bromhexin HCl harus dihentikan dan segera minta saran dokter. Oke ya, jadi sini kemudian lagi di sini teman-teman, cara penyimpanannya di sini tidak ada tulisan overdosis ya. Kemudian kita masuk ke cara penyimpanan. Simpan pada suhu di bawah 30 derajat Celcius dalam wadah tertutup ya, dan hidupkan dari cahaya matahari. Dan pastinya penggunaannya di sini kocok sebelum diminum agar homogen. Nah, lanjut lagi ya teman-teman di sini untuk dosisnya ya. Nah, dosisnya di sini untuk dewasa dan anak-anak di atas umur 12 tahun 2 sendok takar, yaitu 10 ml 3 kali sehari, berarti 2 kali 3. Sementara untuk anak-anak 6-12 tahun itu 1 sendok takar saja, setengahnya ya, 5 ml sebanyak 3 kali sehari. Nah, bagaimana dengan efek samping? Nah, Bromifar Plus biasanya dapat ditoleransi dengan baik. Efek samping pada saluran pencernaan pernah dilaporkan. Nah, sementara reaksi alergi terutama ruam kulit sangat jarang, walaupun ada. Kemudian yang ketiga, jarang terjadi kenaikan transaminase, ya kan, sakit kepala dan vertigo. Nah, untuk penyakit sistem imun ini jarang ya, reaksi hipersensitivitas, namun tidak diketahui ada reaksi anafilaksis, termasuk shock anafilaktik, ya kan, termasuk di sini juga angioderma dan pruritus. Nah, sementara penyakit kulit dan jaringan subkutan ini jarang juga, seperti ada kondisi rash, urtikaria, ya kan. Tidak diketahui severe cutaneous adverse reaction, termasuk erythema multiforme, Stevens-Johnson syndrome, toxic epidermal necrolysis, dan akut generalis ecthymatous pustulosis.
Nah, untuk kontraindikasi, kira-kira teman-teman di sini tidak boleh digunakan ya pada pasien yang diketahui hipersensitif terhadap bromheksin, guaifenesin, atau komponen lain dalam formula obat ini. Nah, untuk interaksi obat, pemberian bersama dengan antibiotik, ya kan, seperti amoksisilin, cefuroxim, ya kan, eritromisin, ya kan, doxycycline akan meningkatkan konsentrasi antibiotik. Jadi interaksinya ini akan meningkatkan konsentrasi tersebut dalam serum. Kemudian di sini yang penting adalah awas, ini adalah obat keras, baca aturan memakainya. Oke ya, kira-kira seperti itu mengenai Bromifar Plus, bromheksin HCl, guaifenesin. Jadi di sini sebagai simpulan dari review kali ini yaitu bahwa ini adalah obat sekrolitik, mukolitik, mengencerkan dahak dan meredakan batuk, mempermudah pengeluaran dahak. Jadi ini sangat cocok untuk orang-orang dengan batuk berdahak, pengencer dahak dan mempermudah mengeluarkan dahak tadi, ya kan, dalam bentuk batuk tadi ya keluar. Dan pastinya sini ya bebas alkohol. Oke ya, kira-kira itu saja review kita singkat kita mengenai sirup Bromifar Plus, bromheksin HCl, guaifenesin. Dan ini adalah termasuk obat dengan lingkaran hitam dalamnya biru ya. Ini biru, dijual terbatas. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye.